Начал алындағы неделеді пи аймандағы ебнек тұрозынзар кескік ағырғыларына қаптырған 15 кізі айланған. Ол санда 14 ұлған бір ұлық кізі. Грипке қаптырған кізі танықталған. Нашылның тынығы күнері тұсынды 10 күн арызына Орвилев айланған кізі саны 8-ке шеткен. Оларының көп сабызы балалар. Аймақтардағы школыларды паза ұлған сат арынды кескікке қаптырған ұлған саны сағым көп немес. Эпидемия сенінен шетпенші. Пи аймандағы емшелерінің танығыларының салтарлар идерге ымдайышты. Хакасияда кескік тузы октябрь айдан басталып, қысқы тозылған жапарша. Январь-февраль айларды ол ағырық еңні тың тарып сықша. Сағым зыпу ағырға ортағы шұртығы жылар қаптыр сықтылар. Алдағы балалар салай пектер. Амны сәйбіне каникулдың ғорыстың ғыныш көңгіл ағырысын. Аның саны срочын нандыра баққан зақпарсақ жамы елді. Вот целыглар бог килгенде, а кшура галганар не ма гор тага валар, их каде внушкам на ну нандар гор се чуришкамар. Ибде бог бол баннар, саган ускани кол ибде бол балар, а гар сундам ибде шечилдар. Би аймандар имжелер жонан хазинан ар сагасарап, иште кускудук, улух шастыгларга, паза улганахтарга, гриптан тогар прививкалар турхсалганар. Иди почурумда имжелер аймахтага шутахшаларнан 40%-ыне вакцина тұрғысқанар. Пүлде қысқаны аймақтағы кізлер епте топыр пары базарына әзіншелер, ондағы емжелер.